Se solo fuse stà bon de ciapare Canfin! A gavarìa ocasion de liberarme de ti, Dal Bon. Vara, se me vien in mente che gavemo da lecarghe el culo a chel rincojonìo e a chela gnea ruspiosa de so fiola, finché el Signore no ne ciama, a me se invelena el sangue! No, Iago. Solo finché no se cata un insemenìo de marìo. Po me farà parar via o scapeare. Eh? Uh, mama, scoltame, Giafar! E se te fusi ti chel insemenìo del marìo? Cosa? Ma sì, a xe ciaro! Ti te maridi a principesa, va ben? E de conseguensa te diventi sultan. Oh, mi me sposo a Rabegosa e devento sultan. No me par par gnente mae come idea. Ma proprio par gnente, ansi! E po mi e ti a trasimo el ben vołuo mesiere e l'adorà mojere zo pal crocano! Ia! Un bel sbaradan! Me piaxe come che ragiona el to serveto malvagio!